Bro, kisiko pale vile, jitahidi kila siku ajikumbushe. Hakuna mtu mwenye atakia kusaidia, hakuna mtu atakia kukoa pale vile kwenye huko. Jua niseme vile, acha tu niseme hivi. Unaona? No maisha yako kisiko pale. Mwili unapenda ukuwe nayo kama kwa mwanaume. Hakuna mtu atakia fanya sport kwenye ile mwili. Maana kama unapenda ujifunze kitu fulani, hakuna mwalimu atakia pala utira tablo mbele anaanza kufundisha. Wewe huko au unasikia? Hakuna mtu anatakia kukua maisha yako kama upikia uchoko. Mwili unapenda. Hakuna mtu atakia kufanyia sport, atakia kupigia push up pale. Atakia kupigia six pack pale. Hakuna. Zile mwakili yako. Chakula tunapenda kula, kuna mtu anatakia kufanyia yao.